Тӕхудиаг мӕ куыд дзӕбӕх у Хуыцауимӕ. Алы Хуыцаубон дӕр афтӕ фӕзурӕм. Сымӕсӕг дӕр афтӕ хъуыды кӕнӕм нӕ зӕрдӕты мидӕг дӕр, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Действительно дӕр ахӕм тӕхудиаг стӕм. Исайя 48:17 Исахам ныхӕстӕ. «Я Господь Бог твой, научающий тебя полезному, ведущий тебя по тому пути, по которому тебе должно идти. Ӕз дӕн дӕ Хуыцау. Кӕсы дӕ ахуыр кӕны, дӕу хъӕуы хӕумӕн. Именно дӕ хӕусы фӕндагыл чи кӕны, кӕсил дын ӕмбӕлы сӕуын. Афтӕ зӕгъы Хуыцау Исайы пехуымпар сӕрты. Абон бакӕсдзыстӕм смӕртӕ хотӕ мах уарзондзинады, иу уарзондзинады хъуыддаджы тыххӕй. Мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм алыхуызон сӕстӕй бакӕсӕм. Алыхуызонӕй равзарӕм. Ӕмӕ бакӕсӕм, сысӕстӕй кӕсы Хуыцау адӕймаджы хъуыддагмӕ ӕмӕ сысӕстӕй кӕсы адӕм адӕймаджы хъуыддагмӕ. Иоанна 12.1. Ӕз ӕй кӕсын иронау, сымахӕй уым уынджыстут уырыссагау, кӕй куыд фӕнды, афтӕ. Кожанӕй ӕхсӕв-боны раздӕр Йесо ӕрцыд Вифанимӕ. Мӕрдтӕй кӕй райгас кодта, уыцы Лазыр кӕм сорди, уырдӕм. Уым ын ӕрывӕрдтой фынг. Марфӕ кодта кӕстӕриуӕг, Лазыр та уыд, Йесоимӕ фынгыл чи бадти, уыдоны хсӕн. Мария та райста нард сызайӕгой хонынц, уымӕй ист сыгъдӕг ӕмӕ зынаргъ хӕрзтӕфгӕнӕджы джиранка. Байсӕрста же Йесойы къӕхтӕ, ныссӕрфта йын сӕ йӕ зыккутӕй, ӕмӕ хӕзар байзади хӕрзтӕфӕй. Уӕд йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй иу, фӕстӕдӕр ыл гадзрахатӕй чи рацыди, уыцы Иудӕ Искариот загъта: Сау нӕ уыд ацы хӕрзтӕфгӕнӕн 300 динарыл ауӕйгӕнӕн ӕмӕ ӕхсайӕн мӕгуыртыл байуарӕн. Уый афтӕ мӕгуыртыл батыхсыны тыххӕй нӕ загъта, фӕлӕ давӕг кӕй уыд, уый тыххӕй. Ӕхсайы лагъз уымӕ уыд. Ӕмӕ-иу цы нывӕрдтой, уымӕй-иу систа йӕхицӕн. Йесо загъта: Ныууазӕй. Мария мын ацы хорзтӕфгӕнӕн мӕ ныгӕнӕн бонмӕ бавӕрдта. Мӕгуыртӕ ӕдзухдӕр уӕ фарсмӕ сты, ӕз та ӕдзух уӕ фарсмӕ нӕ уызынӕн. Уырыссагӕй нал кӕсынӕн, уымӕ уыдтат смӕртӕ хотӕ. Абон ма бакӕсӕм бӕлвырд смӕртӕ хотӕ мӕн ацы хъуыддагмӕ алыхуызон, алы рӕттӕй, афтӕ зӕгъӕм. Алкӕмӕдӕр бакӕсӕм, уым чидӕриддӕр хӕудонмӕ. Ме бамбарӕм, кӕмӕй шы уд, кӕмӕй шы уд архайдта хӕуы. Чи шы удӕй архайдта хӕуы. Мария хъуыддаг байдыдта смӕртӕмӕ хотӕ. Уый ашы хъуыддаг сарызта смӕртӕмӕ хотӕ, естественно, Йесо Чырысти кӕй уарзта, уый тыххӕй. Именно йӕ уарзондзинады сӕрты. Ӕмӕ Йесо йӕ хъуыддаг именно афтӕ сбӕлвырд кодта. Йесо загъта, ныуазут ӕй. Уый йӕ сбӕлвырд кодта шы хъуыддаг именно мӕ ныгӕнӕн бонмӕ. 12.7. Уыцы хъуыддагӕн йӕ арф хъуыддаг, то есть Йесойы крестмӕ кӕй сыдис, уыцы хъуыддагӕн йӕ арфдзинад Мария мбаргӕ дӕр кӕнӕ кодта кӕронмӕ, фӕлӕ сарӕзта пӕдзӕрдийӕ, именно сыгъдӕг уды хъаруйӕ. Побуждаемая Духом Святым. Смертная работа. Алы рӕстӕджыты мидӕг дӕр сыгъдӕг уд архайдта алы адӕмты, цонг нӕуырнджыты сӕрты дӕр бӕлвырд. Могущественно он делал дела даже через неверующих. Даже ма бахатыр кӕнут, хӕрӕджы дӕр сжурын кодта. Йӕ рӕстӕджы хъулмай кӕнут нӕ? Мӕ ам дӕр Мария сыгъдӕг уды хъӕлӕсмӕ байхъусгӕ йӕ уарзондзинад ӕвдисгӕ сарӕзта хъуыддаг. Иу ахӕм уыдис Кайафа дӕр, кӕд ӕй хъуыды кӕнӕм. Уый йӕ рӕстӕджы загъта ахӕм ныхӕстӕ. Вы ничего не знаете и не думаете, что лучше нам, чтобы один человек умер за людей, нежели чтобы весь род погиб. Именно хаушы хъуыддаг загъта уыцы первосвященник сауджын афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ предсказать кодта, что Йесо Чырысти амӕлдзӕнис адӕмы тыххӕй. Ӕмӕ афтид адӕмы тыххӕй нӕ, фӕлӕ именно ма иннӕты тыххӕй дӕр, кӕд он пырхӕсты нӕхъӕн дунейыл. Мария уыдис именно сыгъдӕг удӕй ӕрвыст. Мӕн ашы хъуыддаг ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Именно сыгъдӕг уд сӕвӕрдта йӕ сӕрыл, цӕмӕй ашы хъуыддаг сараза. Ӕмӕ ме уыдта, что Марияйы зӕрдӕ Йесо Чырыстимӕ Уарзондзинадӕй йезог у, ӕмӕ дзы сыгъдӕг уд спайда кодта. Хуыцауы тынг фӕнды смӕртӕн хуыдта, цӕмӕй мах именно сыгъдӕг удмӕ хъусгӕйӕ амал кӕнӕм уымӕ хъусын. Йӕ рӕстӕджы Йесо Чырысти загъта ахӕм ныхӕстӕ. Иоанна 14:26. Рӕвдауӕг сыгъдӕг уд, кӕсе арвитджы мӕ фыд, мӕ номыл. Уый уӕ сахуыр кӕнджын ӕмӕ уын рымыссени, ӕз уын сыддӕриддӕр зыдтон хӕудон иуылдӕр. Иоанна 16:13. Ӕмӕ куы рцӕуа уый рӕстдзинады уд, уӕд уӕ сахуыр кӕнджын алыхуызон рӕстдзинадыл. Ӕмӕ йӕхицӕй нӕ журджени, фӕлӕ журджени цы фехъуса уый, ӕмӕ уын сомбон дӕр ражурдженис. Алчидӕр нӕ хъуамӕ коммӕ кӕса, коммӕ кӕса сыгъдӕг удмӕ смӕртӕмӕ хотӕ. Йесо Чырысти загъта йӕ рӕстӕджы афтӕ: Чи нӕ райгуыра донӕй ӕмӕ удӕй, уымӕн йӕ бон бахизын нӕ уӕларвон паддзахадмӕ. Кто не родится от воды и духа, не войдет в Царствие Божие. Дарддӕр, Иоанна 4,23. Но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в Духе истины, ибо таких поклонников Отец ищет себе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине. Мария йӕ рӕстӕджы йе райста сыддӕриддӕгӕм зынаргъ уыдис йӕ хӕзоны мидӕг. Уый ӕрбахаста, ӕмӕ йӕ Йесо Чырыстийыл бахарз кодта. Зонут. Еуӕд Иудӕ куыд бабӕлвырд кодта, действительно, как он отметил, афтӕ уыцы миройӕн, уыцы маслойӕн йӕ аргъ уыди действительно 300 динариев. Ис же фӕрӕдыди, нымай хорз зыдта. 300 динариев кодта уыцы хӕрзтӕфгӕнӕн. Афтӕ зӕгъӕм, абон рӕстӕджы духийӕ схонын ӕви ахӕм масло куыдӕй зӕгъон, я не знаю. Фӕлӕ кодта 300 динариев. Еуӕд нӕлгоймаг, цӕмӕй нӕхъӕн бон бакуса, уый тыххӕй йӕ куыстӕн фыстой один динарий. Если убрать 365 дней все выходные, получается ровно целый год мужчина должен был работать, чтобы приобрести себе вот это, которое Мария истратила за 2-3 минуты. Просто я бамбарын, шос йӕ зӕрдӕйӕ ратыдта, Мария афтӕ тонгӕ дӕр ӕй нӕ ракодта. Тонга взӕр ныхас Йӕ зӕрдӕйы райста ӕмӕ Йесо Чырыстийыл бахӕс кодта. Афтӕ тынг йӕ уарзта. Самый интересный факт хауиу смертӕмӕ хот ӕмӕ райста йӕхицӕй уыцы масло кӕсут зынаргъ сӕгдӕр. Фӕлӕ ма басыди ӕмӕ йӕ сӕрыхъуынӕй байсӕрста. Уый сӕй нысан уый зонут. То есть мӕ мӕстдӕриддӕги уый у дӕу Йесо. Ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр дӕу. Уый та йӕ сӕрыхъуынты кӕны сӕрты хауи ӕви нысан. Ӕмӕ ӕз дӕр дӕн дӕу. Именно афтӕ уарзта Йесо Чырысти Марийы ӕфсымӕртӕм ӕххуыта. Абон ахӕм уарзондзинад домы махӕй дӕр ӕфсымӕртӕм ӕххуыта, цӕмӕй искӕмӕн хорздзинад куы аразӕм, нӕ не фсымӕртӕй, нӕ хотӕй, нӕ хиуӕттӕй, нӕ гобӕзтӕй, уӕд ӕм фӕстӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕнӕ ма нымайӕм, мӕнӕ афтӕ уфтӕ бакӕн, мӕн уый знаг слӕвджин афтӕ. То есть сӕг уарзондзинад афтӕ нӕ кӕны. Уый наоборот хорздзинад саразы, сӕг уарзондзинад. Мӕ хъуыды кӕны, а может ма мӕ бон ноджы фылдӕр ди саразын зӕгъгӕ. То есть сӕг уарзондзинад афтӕ кӕны. Куы байдайӕм расчеттӕ кӕнын, афтӕ мӕ уфтӕ сымӕ мын фагоны жени афтӕ ха. То есть сӕг уарзондзинад афтӕ нӕ кӕны. Кӕмӕ ис фондз талант, уый же хъуамӕ хсӕвӕн бакуса. Кӕмӕ дыууӕ талант, уый же хъуамӕ хсӕвӕн бакуса. Кӕмӕ ис иу талант, уый дӕр же хъуамӕ бакуса. Афтӕ нӕ ахуыр кӕны фыст фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Йесо Чырысти ныххатыр кодта Марийӕйӕн иуылдӕр йӕ тӕригъӕдтӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Райгас ын кодта йе фсымӕр Лазӕры. Ӕмӕ иуылдӕр йӕ хъуыддӕгтӕ уыдысты Йесо Чырыстийӕн бузныгдзинад равдисын. Хатутӕй. То есть йӕ бурзныгдзинад дӕр ма равдыста Йесо Чырыстийӕн ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Цыдӕриддӕр ма аразӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мах дӕр хъуамӕ афтӕ амал кӕнӕм ӕмӕ нӕ бузныгдзинад Хуыцауӕн ӕвдисӕм. Цӕй тыххӕй? Ис цӕй тыххӕй ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ? Крестмӕ ацыди мах ницӕйаг тӕригъӕдджынты тыххӕй ӕмӕ йӕ сӕрд радта мах тыххӕй. Мӕ мах хъуамӕ именно бузныг хӕуи тыххӕй дзурӕм. Ӕрдӕбон дӕр ма йӕ уый тыххӕй загътон, что бузныг Хуыцауӕн абон та ногӕй фадат кӕй радта хъӕумӕ уӕвын, йӕ ныхасмӕ хъусын. Ис нын цӕй тыххӕй дзурӕм бузныг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Йесо Чырысти нӕ бузныгдзинадмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Цӕмӕй зонут? Десять прокаженных. Форост. На роздӕхтысты иуджы роздӕхтимӕ хсӕн бузныг загъта. Ма куыд зынаргъ уыди Йесо Чырыстийӕн йӕ сӕсты хӕуи. Иннӕтӕ дам куыд нӕ роздӕхтысты, дис дӕр ма бакодта, куыд нӕ дам роздӕхтысты, зӕгъгӕ. То есть бузныгдзинады зӕрдӕ нын хъуамӕ уа махӕн смертӕмӕ хъуыды. Давид дӕр постоянно йӕ псаломты мидӕг дзырдта, что воздам Господу за все благодеяния его ко мне. Псалом 115.3. Ашы фарста смертӕмӕ хъуыды. Давид ӕвдыста, что зӕххы цъарыл ахӕм ничи ис хуыцауӕн балӕвар кӕнын. Мӕ бузныг мӕнӕй сӕмӕй у. Ничи ахӕм, вот вообще дӕр ничи мӕ зӕхх дӕр уый сконд у, в конце концов дӕхӕ дӕр уый сконд стӕм. Ничи ахӕм. Нӕ лӕвар у нӕ уарзаг зӕрдӕ. Именно хӕуи лӕвар хуыцауӕн смертӕн хуыдта. Мӕ йын аккаг у. Именно уарзаг зӕрдӕ куы нӕ уыдаид Йесо Чырыстийӕн смертӕн хуыдта, уӕд нӕ ацыдаид Голгофы крестмӕ мах тыххӕй. Ашы кресты хъуыддаг сарӕзта уарзондзинад. Ӕмӕ уарзондзинад аразы именно ахӕм хъуыддӕгтӕ. Аккаг чи нӕу, аккаг хӕуӕн радты хорз лӕвӕрттӕ. Именно ахӕм хъуыддаг сарӕзта Йесо Чырысти ӕфсымӕртӕм ӕмӕ мах аккаг нӕ уыдыстӕм, мӕ абон дӕр не стӕм, фӕлӕ нын дӕтты ногӕй та, ногӕй та ӕмӕ та ногӕй. Марийӕйы рӕстӕджы ӕфсымӕртӕ хотӕ Йесо Чырыстийӕн йӕ сӕрыхъуынтӕй куы ныссӕрфта, йӕ къӕхтӕ дӕр уыцы маслӕйӕ, уӕд Палестинӕйы мидӕг вообще афтӕ историмӕ куы бакӕсӕм, уӕд порядочная женщина, ӕгъдауджын сылгоймаг чи уыди, нӕ, уый адӕмы хсӕн йӕ сӕрыхъуынтӕ уагъд афтӕмӕй рахиза, уый уыди тынг год. Это для истории, так скажу. Тынг годыди афтӕ, мӕнӕ ӕгъдауджын сылгоймаг йӕ сӕрыхъуын афтӕ распущениемӕ адӕмы хсӕнмӕ рахиза, уый тынг годжинад смертӕмӕ хъуыды. Ӕмӕ фӕлӕ Мария ууыл же нӕ хъуыды кодта смертӕ. Ууыл нӕ хъуыды кодта, мӕнӕ нормӕтӕ, ӕгъдӕуттӕ, куыддӕр сдӕртӕ. Нӕ хъуыды кодта, мӕнӕ чидӕр стӕрхон кӕнджини зонут. Басыди, просто Йесо Чырыстийӕн йӕ зӕрдӕ ссыди, афтӕ йын йӕ бузныгдзинад равдыста. Смертӕмӕ хотӕ шы загъта Йесо Чырысти уый фӕстӕ, куы рцард ахӕм хъуыддаг. Оставьте ее. Сразу же уынаффӕгӕнджытӕ фӕзынди, ашы мировой гӕнӕн нӕ уыди, пайда дӕр уыдаид. Иуда ӕмӕ Мария Хомӕ сты главный герой, афтӕ зӕгъӕм, Иесойы фӕстӕ. Иудӕ куыд уарзта Хуыцауы, уый бӕрӕг у мӕнӕ Ирын. То есть сӕнӕфӕлтау Йесо дӕлдӕй хорз кӕна, уый бӕсты мӕнӕ мӕгуыртыл ой кодтаиккон, мӕгуыртӕ родтаиккон. Ӕмӕ Мария та райста йӕхицӕй йӕ райварс кодта ӕмӕ балӕвар кодта Йесойӕн. Йӕ уарзондзинад равдисгӕйӕ. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Мария райста Мария сыппӕлди Хуыцау. Адӕмӕй может ӕфхӕрд райста, фӕлӕ джы Хуыцау сыппӕлыдис. Может, чидӕр зӕгъойӕд рӕстӕджы дӕр ӕнӕгъдауӕй йӕхи равдыста, фӕлӕ джы Хуыцау сыппӕлыдис. Получил порицание от людей, похвалу от Бога. Иуда, может быть, получил похвалу от людей тогда, может, что там сыппӕлдысты, но получил порицание от Бога. Оставьте ее. Уый Хуыцауӕй конд хъуыддаг. Ме нӕ саразгӕ нӕ уыди. Ӕмӕ сыгъдӕг уд сарӕзта именно Марияйы сӕрты. Иуда действительно очень прекрасно умел обращаться с деньгами. Действительно, дӕр хсонымӕ хорз зыдта в этом вот. Уый вӕццӕгӕн шӕккасир уыди уый дӕр. Кӕсӕм ма. Действительно дӕр тынг хъуыды кодта мӕгуырты тыххӕй, кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд что хъуыды кодта. Предлог дӕр ын фӕсис, зӕгъгӕ, именно мӕгуырты, зӕгъгӕ, дунейы мӕгуыртӕджы фӕхостаиккам, афтӕ зӕгъгӕ, сӕм еххуыс кӕнӕм. Иудӕ уыдис ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ ӕхсӕвӕрдзӕг. Ӕхсӕвӕрдзӕг ӕмӕ йӕ Иоанн йӕ Евангелийы мидӕг куыд фӕхатыдыстӕм, афтӕ сразу загъта, что ӕхсӕвӕрдзӕг уыдис ӕмӕ йӕ давӕг дӕр уыдис. Мӕ чи схаста, уыдонӕй йӕхицӕн дӕр райста. Уыцы тӕригъӕдӕн уыдис давӕн, именно афтӕ зӕгъӕм, аргъуаны кассӕ. Ӕмӕ йе хсӕв хӕуи уынгӕйӕ, уынгӕйӕ что йӕ зӕрдӕ и тӕригъӕд, мӕ хсӕв фылдӕр уарзы, уый тыххӕй уый боурӕдта. Фӕлӕ афтӕ чъындызинад, афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ баирвӕзти ӕфсымӕртӕ хотӕ, что цыдӕриддӕр ӕм хорзӕй уыдис йӕ зӕрдӕйы, адон иууылдӕр ныммынӕг кодта. То есть Уже от его совести ничего не осталось. И по причине того, что он возлюбил больше деньги, чем Христа. Абон уый махӕн нысаниуӕг у фсымӕртӕм хотӕ, сӕмӕй мах дӕр нӕ уд хъахъхъӕнӕм уыцы хъуыддагӕй фсымӕртӕм, уымӕн ӕмӕ тынг страшный хъуыддаг у фсымӕртӕм хотӕ. Иуда йӕ рӕстӕджы йӕ кӕроны хоздзӕн, йӕ кӕрон сӕвӕрсыдис. Суанг до того, что фӕстагмӕ йӕ къух йӕхимӕ дӕр систа. Притча фыст 14.12 ахӕм ныхӕстӕ. Есть пути, которые кажутся человеку прямыми, но конец их – путь к смерти. Действительно, Иудамӕ йӕ хъуыддӕгтӕм йӕ ныхӕстӕ кастысты тынг раст, фӕлӕ сӕ кӕрон ссыди мӕлӕтмӕ. Самый интересный момент, что Иуда Морией не бомбарство. Меня дӕр бомбарстой. Потому что так рассуждает плотский человек. Борой адӕймаг чи ӕви. Мария то, естественно, не бамбӕрста Иудей. Уымӕн ӕмӕ духовный адӕймаг, плотский адӕймаг не мбары. Уымӕн ӕмӕ постоянно дӕр сты тохы мидӕг. Ӕмӕ Иудӕн йе взӕрджинад ма хауи мидӕг ифсымӕртӕ хотӕ ӕмӕ Йесо Чырысти кӕсийӕн уыдис бар тӕрхон кӕнын. Уый йыл не стӕрхон кодта, фӕлӕ йыл Иудӕ та стӕрхон кодта. То есть Йесойӕн уыди бар мӕ не стӕрхон кодта, уый та стӕрхон кодта. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мӕ ныхас абон хауыл у, что гӕнӕнимӕ абон мах нӕ сӕрды мидӕг дӕр ахӕм ситуациты бахауӕм, ӕмӕ ныл адӕм фӕхудой. Ӕмӕ-иу бахауӕм ахӕм ситуациты, адӕм ныл фӕхудджысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уын ахъуыды кӕнӕм, что шы нын зынаргъдӕр у, адӕм ныл фӕхудой, ӕви ныл Хуыцауы зӕрдӕ фӕхуда? Цы взарӕм иу фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, именно уыцы хъуыддаг, цӕмӕй ныл адӕм зӕрдӕйы бӕсты фӕхудӕд, чи нӕ фӕлтау ныл Хуыцауы зӕрдӕ фӕхуда. Йӕ рӕстӕджы Йесо Чырысти ахӕм ныхӕстӕ загъта: «Горе вам, если о вас все будут говорить хорошо». Тынг заманайы сраст кӕнӕн ныхас у. Действительно, абон афтӕ у. Сӕгуырнӕг чи у, Йесо Чырыстийы тыххӕй чи фӕжуры адӕмӕн, ау, естественно, ӕфхӕрд цӕуы. Ды афтӕ, ды уфтӕ. Уже слово «баптист», вот как брат подчеркнул, стало ругательным. Мӕнӕ бирӕ ахӕм ныхӕстӕ нӕ журын, ӕмбыд ныхӕстӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕй схон, чей баптист, баптисты и так далее. То есть стало ругательным. Махшау Тохов зӕгъы, что горе тому, кто считает белое черным, горькое сладким. То есть чихалы, кто преподносит все неправильно. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй мах уӕм Хуыцауы цӕсты сыгъдӕгӕй ӕмӕ ӕнаиппӕй. Уадз мӕ адӕм худой, фӕлӕ мах Хуыцауы раз сыгъдӕгӕй уӕм. Хуыцау раарфӕ кӕнӕд уӕ зӕрдӕтӕ уе ппӕтӕн, цӕмӕй амӕй фӕстӕмӕ фидарӕй-фидардӕр кӕнӕм Йесо Чырыстийы ныххуыс кӕнӕг сымахӕн дӕр ӕмӕ бинонтӕн дӕр. Кадӕт йӕ номӕн. Амин.